Kardom Pineri Tering Corner Cap Dak Timung Ham Alang Tuma Kamata Ratapan Kachuru Nong Samelong Putot Dilipan Hanglo Pen Zai Tong Lo La Seneng Pupen Alam Duan Same Alang Tum Titan Tailo La Senoni Hui Hin Pen Samendak Di Santar Apor Gambras Same Ahok Alam Pu Jidun Se Putot Noni Dita Titimes Same Putot Ratapan Neng Kachingduk Ba Kachuru Alam Putot Ini pun tulo la se kacharat pu itu all Caribbean long atok anu pinsude de harus suaru cuman tome aneng arong pen lahai ki kem ke dam nang sharap dun la pen lahai kaching ke ke than la bang so long ri long pat long vek nai pu ka chi song along stame itum ang DC itum jidan se pineri ne ke asap mun sam hai pon da lo itum mun sam long pon dang lo la se noi prang ge wang lang homoi an stame tum Karbi pa khayan kanong tang ka charap son se non ke bang po sa mai tum charap thu na ye pu se ni ren pu thot ni ri thu lo la pen dak ni tum along border ke tum hello dai sop stame itum son ya ti pu ne da lo la pen ji pu pin tum isi angri ang don pen kam klem se pin ya ni pu thot tum nengrong ningaje dupon lo la pen thak pon lo pon se ni te inyo thak khia isa ba son se ni ge lam gri bason se nilam thepon se ton kong la kardo Kardom idi Kachinghon Karbiang Longrat akan jadi ning Cingduglo dan ning Cingsam Partiklo kidamtang tarik serkep suri Ciklion Cap Surini dan Korap Pawarni Longlea Parman Kacidan Pen Ajok Nilipo Pran Cipi Derla Pase Lapen Ajok Nalitum Kaduga we Karbiang Longarat Anstami Lason Thorak Abangge ho nang nelo pen apran sa mela son thot bang ke chipi nang nelo usi nilihin pen bang ke chuning rilo asi diditum along nang cherap nang chito dun ningi pli nang pipi dun tega pot churu parpig lo asi tapen non ipranga bang ke ilitum la bangso akachisong batel bangso along lea putha ka bang ke itum ingsam jin pen chisong pon rapet lo na asi ini arni nili lam abang pan kacuru pon abang ke curu si un edet an lo persi kadu ko be Karbiang Long arat akan pansin nili curu pon chol to pini so press meet ke phapot non la dak ke ne to mammi hem lo pasi kitang tang ni phai ser ke Oktober ciklu suri yang ko rapho barak tapat arong lo ai tum long lia farman achidan pen long ri long pat jok nang jip ko lawang su ka chidan ahut dak ni limi abang stame apran dam nang lo ne tum ning duk tu lo men matha dam plote tum ning duk lo tini tum long pen ang chikak bun dak lo sitame ne tum ning arong abang ke kaya farman ang ni inuranok bi puse Karbi Sankur mate Karbi arat do antame hokpon lo situm ning karong abang ke lalo
Yismet kaya farman longria farman alang ni pran ka chipi labang so posim ne to misi ningi the la pen ningarong pidudam ka la hello so da taxi ni to hin ben churo nang je ladak karbiang long along song ke doan nilia a song men pu thai unelo kese pen chenglok la pen kaprek asong ang bong antame akachirap kachitu pen mason dak taxi Karbiang Long Autonomous Council pen stame compensation lai stame people lo non ki Japon bom eto Dr. Tuliram Ronghang mason dak taxi akiro pitulo etom Assam along rialong di Japon Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma alang litom penstame Assam government penstame compensation lah akira ipi kapijir lapuson dolo so dak saksi labang so ahawara long rilong pat menang ji bupen administrative atom lapen kaprek song atom stame akirap ki people bate ningit hinang people pot nilihin pen stame akiru people lo so dak sino ni tum along do labang so timung hema long akling si alang ni stame do lo lapen itu malong na chitong non sagari bolgamra hanse sangho sondak taksi dismet dak rong gija rong asar lapen rong rat doan akachirap kachitu pen ajo itu manding ithe ning ipli nang ipidun abang so hem apa sondak taksi nili aong abang stame ningarong bense kadoka be stame akiru pise ilam theta ington ko